emergency pu ya netum aphan than ba, amat netum ta ajirpi bon pu ya le he. Amat arum abang paklang paklang dundetlo. Amat ke first ke latum pini ave la. Lam arju arju pen lang bon aphi king ke theng la thenglo ya lo la first areng keso Mirmili aphan abang. Phu iso aphu lata. Keso lata. Lang hadak kip la latum. Kardom don atum, ilitum Karbi Anglong along kopisi kachethang phlup ma lake badu tame chinilo. Arta jumhek a-osopi aphan ketheng kechok a-video lapen Mukrang Beke pen kachingki pu a-video si viral dutlo mate chethang phluplo. Room along ketheng kechok a-video lake neli tame theklonglo. Sita tovar pondet, tovar ajo ketheng kechok a-video abangke neli patuvesi theklonglang. Nanglitum aphan tame asapso nangpaklangpo. Cholo, cholo. Dambom ho nangpo. Lapu-an ketheng kechok ke ning dukpik hangjanglo. Lapen lapu-an ketheng longpop, kopi akechokche kethedung kedosi lapu-an ketheng kechoklo. Lapen komat abangphusi non adai che-enji. Mukrang Beke tame lam klar chipi-atlo. Tangte Mukrang Beke ke adai avelo ma? Lapen laso a-osopi atum kedo adim room an kejapon atum risomar banghini, latum tame apap avelo ma? Lapen hala ketheng kechok atum social media along non anta vangve chethanthe lapen halatum aphan nepnedet, halatum apap avelo ma? Adai avelo ma? Lasi lapu-an areng ahu kapaso along jongsi a-proof ave mate kechokche ave pulote kopi apotsi lapu-an areng ahu kapaso long? Lasi ingsai pame nangpo, Mukrang Beke lapen la room along kejapon lapen la ketheng kechok atum aphan ingsai pame nangji. Ilitum rong asar kopi aphansi kehok lapen ilitum rong asar aphan man kipi, rong asar do nangji lapen ilitum Karbi recho sitame do. Ketheng kechok le ilitum kangsai nangji kali. Rong asar atum do, ilitum Karbi recho atum do, halatumsi pangsai nangpo. Lapen ketheng kechok areng ahu kesodet aphan tame keso chelang nangpo. Tangte hala risomar banghini atum aphan kenep-atlo, halatum lam klar kachipi mate ahok alam an kethan ilitum kelang pajudun kok sinang. Kardom, neli men Pangbong Rongphar. Ne abangke Raj Rongphar. Ke nangtum arta ko-an lo? Ne 19 years old. Ne abangke 20. 20. Arnisi la Mukrang Beke. Lapen inut osopi atum alam kipen, inut osopi penang an areng atum so. Oh. So ko nangtumsi hadak kedo adim an kejadun pusi pu. Oh, nelitumsi ya ijadunlo. Si kejadun lo bak la angton penang. La alam abangke la ne a-phone along nangkol he. Hala nangkol. La komane hala long pu famous lo mati Facebook along he. Oh. Ato la tong alambor pini pini he. Amat phone nangkol lo, son son room nangjadun tha ya. Netum ta ketheng damji pusonte room ta jadun ha he. Amat thang alam ta nangthanthe, hadak le-etlo. Amat hadaksi sarmar pen nangtum ajat kejui pu lahai si kebok ya. Emergency pu ya netum aphan than ba, amat netum ta ajirpi bon pu ya le he. Amat arum abang paklang paklang dundetlo. Amat ke first ke latum pini ave la. Lam arju arju pen lang bon aphi king ke theng la thenglo ya lo la first areng keso Mirmili aphan abang. Phu iso lata. Keso lata. Lang hadak kip la latum he. Aphi ring ke pachehanglo, ayatlo. Ike la Mukrang abang nangthondun bong ke la aphi la phone pakol chehang oi pudlo. Ma pen lo, ma pen. Long atum nangkehang pon ma nangtum? Long kali, long pen halatum son connection do bon, connection do jat bon. Long pen Dengjir. Dengjir ke komat lo? Dengjir non ladak. Non la. Abang lo. Hala ketheng. Oh, ketheng. Bisi lasi ketheng ke. Dengjir si ketheng. Oh. Ma hala Arjilin atum aphan abangke nangtum non het ma pensi jui damlo pu ya le he. Phone si call thap pu ya lo amat. Kai ke la ik Mukrang aphan he. Ik pusi hanghang jo amat pini abangke Mukrang. Nalo do nang, vang thap pu ya le he. Alam athanthe ho. Amat komat Mukrang lo pu ya lo ke, hadak abangke Mukrang Beke he. Ma hala dak rok so atum do he, somar atum he. Ma latum abangke Mukrang Beke ke sarmar lo ke pu ya. Amat ne phone chingki selo. Ma lo nang pu ya lo, ne bi sang ho Mukrang Beke ho. Pine kam do ma. Jo problem do chelo latum pu ya le he. Amat nanghan ne thang alam ave pulo, ne ta mathalo sar Mukrang Beke ke mane lasonsi amonit ke pu ya lo he matha abang. Aku ke sana. Ha. Sarmar ke kali lang bon. Risomar. Oh, dak abangke, Dengjir abangke konat asor lo? Dengjir abangke Birla. Birla along ba. Hala bi arong. Ako abang ke chinine lang laso ajo abang. Pura exact ke chinine lang. Ajo abang si na. Ke chinine lang. Ko-an dak dolo la ketheng ke abang? Ketheng Okorjang banghini, Sarpimar banghini, ke la pinso atum pinan an bang throk. Kevang. Anke la banghini vet ketheng abang, hala inut Sarpimar do, Rongklarbong pu ko-an ke non inut ban abang longdam lo. Nangtum kachinidun ateng ke kopi apotsi ketheng pulo? Mane itum ta a-reason chini de. First pen latum nanghanglo de, nang call lo. Nangchetong tha ik son son itum latum aphan emergency pu. Anke itum ta jirpi si tinlo, amai ke thondunlo he. Dak lo room son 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 pulo, aman ta along sodun la. Anke dak pen latum chingki chingki lo, anke direct thengphit lo bon. Latum amek hini pen theklong de ya si ketheng ya bon. Anke alam ta a-proof he, pi a-proof pensi netum aphan son son nangkethenglo pu a-proof chepaklang thekthe. Ini a-proof chepaklang bo pule latum. Amai nangpaklangpo dambom ho, mate pung pinso pensi nangtum son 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 bo pu ya le he. Amai netum bala flyover adung hongkok lo, anke sar-so atum nangchedun hai de katlap lo. La theng-et ta, mane netum aphan ke ajat alam ta thanri pesela. Nang chiniri ya. Anke puthot adap ta phone hang pidam lang, phone ta var pidak. Lang jok piplung, sim ta inglokpet. Pusi nangthan amat non pini abang ke phone abang long pilok le he. Nangther nangther dun selang ke. Mo nangtum, ha? Arlo ke to alam ta do ajat. Lahai alam paling palik lo de he. Naho palik ri. Kali ho kala karbu abang. Nangkether abang hala danger. Ketheng nai abang lo lake. Ketheng nai abang, si nangtum nangkether. Anke chaku ta odong lang la. Achu ta kerotji pu mane abang chaku abang chidun jok le. Ko sisa ta odong, sisa ta inut Sarpimar chidun jok le. Oh, anke tovar along anta thengsop lang bon, pachingko akengkhu amek kado. Laso ketheng ahut room amalik atum thekdun longle ma? Room amalik atum theklongle. Theklongle. Ko-an apor along si ketheng dam? Oh. 11. 9, 10. Oh, 9, 10 lo. Ajo. Oh. Ajo. Abi me kodak ne? La Hempi Hotel pen purchase servicing do mati. La chetheng nunu lo hem ekta dui lo dinglen. Dinglon ya. Nangtum ketheng ahut pi pulo rapdun de ke? Mane netum ta laso kali. Ahok bon pu jalo netum ta he. Ahok si netum acheklem bon pu jalo netum ta rapdun det lo. Amat non ketheng-et jat-et pen jat he. Amat latum abang ke kachephere so dokok jalo. Amat netum ta dak pen ne latum amek hini theklong pen le theng kali jalo. Latum abang ke la Sarpimar kadingje ateng bote son son bon em. Akorpu pen do, anke la akorpu piso abang e pregnant be anke medical si do. Anke lahai, anke pinan abang ke lahai atum pen ju phoi phai theklongdun pu ya. Nangtum kethekdun long pen non kamatha. Koson lo, komat lo kechokche ke? Kechokche ke la ketheng mane ketheng atum. Oh, ketheng atum than a-proof ave pensi ketheng. Latum he, Sarmar pen bata, Sarmar nangpaklang amtha bata paklang ekthe mati latum. Angkat pine aning keso pensi ketheng dam ma pu. Kechokche ketheng atum lo. Danger pu atum lo. Danger. Nangtum aphan nangjadun tha tangka nangpipo pu alam ta. Oh, tangka. Tangka abang nangpipe, tangka hang tang he, alang ta alam ta nangpurphe. Tangka nangkipi pen kejadun kali. Oh, kali, tangka kali. Ta pipe arso ra dai dulu ke. Ajat ta pipe. Ako netum aphan ta ajirpi bon pu ya netum ta first he. Amat si thondun ajat lo. Hidi lahai alam dui pu ya netum chinine le he. First pen than the mati. First pen chini lapu than, than de de he. La areng kesovek atum pen nangtum ke chechini. Oh, chechini, jirpi pu ya. Jirpi lo. Anke kesap nai ta latum aphan. La danger sap nai lo. Aina pen ta angnung anta thengdak ya lo. Akeng anta sap pik lo. Akeng anon tikok yok long he kedam. Ne kesap do ve ulang, peselang ta ali long ra.